Häerzlech wëllkomm zu dësem nächste Stream. Ech war e bëssen iwwert mäi Strand gaang an hunn do eng interessant nei Persoun entdeckt. Naja, nei ass se net, mee se ass e bësse konfus. Nämlech ass de Gulliver do, mee Iergendwéi och net. Also anscheinend ass dat och eng ganz aner Persoun, schreift sech Gullivar mat 3 R an net wéi den normale Gulliver, dee jo am Fong vu sengem Schëff kënnt. Deen hei kënnt zwar och vun engem Schëff, mengen ech, mee bei him kënne mer ganz speziell Pirateserien-Miwwele kréien an déi kréie mer och net hei um Strand, wa mer 5 Fernsprechteiler fannen, mee wa mer säin Telefon oder esou ënner dem Waasser biergen. Sou, kucke mer mol wat en eis ze erzielen huet. Ah, ein Sturm zieht auf, alle Mann am Tau festhalten, macht die Dotter. Hä? Ok, en heescht am Däitschen awer ganz normal Gulliver mat. Ok, firwat heescht. Dat ass komesch, well am Englesch mengen ech heescht en Gullivar mat 3 R. Am Däitsche schéint en awer normal ze sinn. Mee u sengem Kostüm erkennt een halt, dass et deen neie Gulliver ass, deen säit dem Summer-Event op är Insel kann kommen. Oder stellt sech grad en enker vir, keng Ahnung, ech weess et net. Ich bin Captain Gulliver! Ah kuck, do seet en et. Lasse mir keine Klabautergaukeleien bieten. Ah. Ah lo heescht de Gulliver. Ok. Also keng Ahnung, wéi gesot, ass et eng aner Persoun oder ass et déi nämmlecht Persoun? Ass se elo schizophren ginn? Ech weess et net. Dat musst dir mer beäntwerten. Ohne dich hätte ich im Traum wohl die Muscheln vom Strand gefuttert. Jo, mir maan de Gulliver haut an e bëssen eppes wat mam Museum ze dinn huet. Ech hunn do en neie Käfer random haut nach fonnt a mir fannen de Pascal nach eng Kéier. An da si mer duerch fir haut. Dat ass e klengen chillege Stream. Wéi gesot, deen ass op eis duer komm, vue que dass hie lo endlech déi éischt Kéier op menger Insel ass. Mol gespaant ob hien iergendwéi och zu deene Rettungsmissioune zielt. Mein teurer Fernsprecher ist futsch. Jo, deen ass iergendwou ënnert dem Waasser. Dat heescht, mir kënnen an engems och villäicht souguer zwou, zwei Fliegen mit einer Klappe schlagen, wéi den Däitsche giff soen. An jo, da gi mer mol einfach schwammen. Ja, d'Wieder ass natierlech perfekt, et donnert a stiermt souguer. Fir schwammen ze goen net optimal, mee dierft an sech keng gréisser Problemer maachen. Ech mengen den Donner huet nach ni wierklech an Animal Crossing geschuet. Vum Blëtz getraff ginn, mengen ech existéiert net. Sou. Jo, mir tauche lo hei e bëssen, ne? Dat ass common knowledge. Ech mengen, dat hu mer jo och scho mam Pascal deemools gemat. Oder Johannes, wéi en am Däitschen heescht. A siche lo nat. Ah, do ass et schonn! Ma tiptop. Das ist doch ein Fernsprecher. Den sollte ich sofort diesem Piraten bringen. Jo, ma tiptop, déi Missioun ass da scho mol gemat. Dono rennen ech bis bei de Musée, verkafe meng Fossilia. An dann gi mer nach eng Kéier d'Waasser sichen, dann och d'Kammuschel. Ei ei, Captain. Bitteschön. Ja, elo sinn ech gespaant, ob mer Miwwelstéck kréien oder eent vun deene Pirate-Kleedungsstécker. Ech hätt natierlech d'Miwwelstécker léiwer, och beim Johannes kréien ech dauernd Nixon-Kleeder. Mee ech géif och ganz gär do déi ganz Nixon-Rei voll kréien, wat d'Miwwelstécker ugeet. Sou, da kucke mer mol. Du bist mein Held, dafür kriegst du eine Belohnung. Ech hu lo net gekuckt, wéivill mol ech hie gerett hat, mee hien schéint anscheinend seng eege Missioun ze hunn. Da kucke mer dat. direkt mol. Wou ass dat mat der Hëllef? Äh. Großer Gastgeber. Lebensretter. Ah nee, okay, perfekt. Domat hu mer bewisen, dass d'Lebensretterkaart fir déi zwee verschidde Gullivaren gëllt. Tiptop. Okay, do hu mer da lo 10 Rettunge gemat, mussen nach enker 10 maachen an da si mer domat duerch. Äh, de Johannes kënnt och ganz gutt virun. Äh, Muschelgräber, ass dat dat? Nee, dat sinn ech awer och gläich fäerdeg. Nee, nee, ähm, Tiefseetaucher? Nee, et gëtt nach iergend een. Äh, den zielt, wéi oft mer de Johannes begéinen. Ah do, Otter, wie was? Ja, okay, do si mer bei der Nummer 12. Ma tipptopp. Da géif ech elo soen, mer ginn eis Fossilien schnell analyséieren, dono verkafen. An da gi mer direkt nach enker schwammen. Ja, dat ass am Fong den Dagesoflaf. Äh, ech weess net, wéi krass meng Stad sech elo an Zwëschenzäit verännert huet. Äh, wee elo op den Discord-Channel vun eis joint, dee kann och endlech seng Stad do umellen, fir se enker am Stream oder an engem Video presentéiert ze kréien. Äh, do kënnt jo hoffentlech demnächst äh, eppes um eisem YouTube-Channel respektiv eng Umeldung. E Reminder kënnt e Samsden souwisou nach eng Kéier, wann d'Leit méi Zäit hunn. Ja, fir de Rescht, ech hu schonn alles mat de Steng an esou gemeet. War dunn iwwer de Strand gaang fir meng Muschelen ze sammelen. Jo, an do hu mer déi kurios Persoun begéint, mol eng Kéier. Voilà, an da kréie mer vun dir. Fossilien analyséiert. 4 Stéck. An dann hoffen ech, dass do e puer Suen derbäi sinn. An ech stiften souguer den Elefantenkäfer. Wéi gesot, ech hunn dee random gefaang, hunn den um Bam gesinn, hu geduecht, okay, dee verkiss de elo fir e bësse Suen ze hunn. Mee dunn ass mer opgefall, dass ech deen nach guer net hunn. Krass am Fong, well ech all Dag ëm dës Zäit awer ëmmer gespillt hunn an och sou zimlech alles opgerafft hu wat een sou op der Map fonnt huet. Nee, ech wëll näischt vun der héieren. Nope, du hues alles gemeet wat ech vun der wëll. Moie Knusp Jun Knustjumba oder B oder wéi Ech kréint ech kréint d'japanesch Buschtawe ganz schlecht gelies, sinn ze wäit fort, ass ze kleng deen Chat. Ech géif mol soen, et ass Junbei. Awer de Kanji, keng Ahnung. Wéi geet et? Well lo grad den Gulliver besichen. Dee mat 3 R. Den ass lo komplett verréckt ginn. An elo verkafen ech meng Saachen. Knusperjunge. Wat sinn dann dat japanesch Zeenen do? Jo mir geet och gutt. Merci fir d'Nofro. Dat eenzegt wat mir feelt ass Gedrénks. Ech ginn no dësem Stream, wéi gesot ass e ganz kuerze Stream, jo klammen ech an den Auto a fueren nach schnell op d'Tankstell mer nach e bësse Gedrénks gënnen. Fir den Feierowend dee lo nach op mech duerkënnt. Wann een Interesse huet un de Miwwelen do uewen, kann e roueg kommen. Ech gi lo nach déi Musek do eraman an da gi mer scho schwammen den nom Johannes kucken, ob mer deen iergendwou entdecken. Sou, an dann zielen ech och demnächst mol wéivill Lidder et ginn a wéivill ech der hunn, well ech hu scho relativ vill. D'Sammlung misst awer sou lues voll ginn. A wat, wéi gesäit d'Suen aus? 99 Stéck, ma da ginn enker schnell op de Konto. Haut kafe mer och, mengen ech, näischt méi an. Dat heescht, dat si mer gutt aus. Do sinn ech zwar gespaant, muer kucken ech an d'Këscht, ob mer e Fernsprecherteil do dran hunn. Oder Rostteil oder wéi heescht dat Schrottteil? Äh, wann elo de Pirate Gulliver do wor oder ob eppes ganz aneschters do dra läit, keng Ahnung. Äh, sou, leen enker alles drop. Sot, direkt brauche mer elo keng Suen. Wa mer der brauchen, kréie mer der souwisou elo während dem Tauchen. So, da sprange mer einfach mol hei an d'Waasser. Hola, dat ass sou cool, wéi d'Villagers an d'Waasser sprangen. An da kucke mer mol, wou d'Blose sinn. Vläicht hu mer jo Gléck a fannen och d'Krabmuschel relativ schnell. An ech hoffen, dass et haut rëm e Miwwelstéck gëtt. Ech krut elo scho 4 Pärelen déi lescht Deeg. Jop, ech hu 5 Milliounen um Konto. Schéin zesummegespuert. A bleiwen och schéi gespuert um Konto drop. Vill Rübe verkaf. Ah ja, ech misst och eng Foto man, ne? Kann een, kann ee während dem Schwammen Fotoe man? Jo, kann een, okay. Dat ginn nämlech och erëm Meilen, déi mer de Moment absolut net asetzen, well keng Zäit do ass. Souvill ze dinn, leider. Perfekt, wonnerschéin. Eng Nixe am Waasser, ass se net mega süß? An dat ass och de Grond, firwat mäin Villager esou weiblech ausgesäit, well ech de Moment mat deenen Nixenkleeder do ronderëm lafen. Wann de Johannes mer déi scho schenkt, da profitéiere mer och dovun. Ech fannt sou gäil, dass een halt säi Villager komplett ëmännere kann, dat zu all Zäitpunkt. Fannen ech ëmmer gutt a Spiller, besonnesch och wann een d'Geschlecht an esou ka wiesselen on the fly. An dir wësst vläicht, ech wiesselen zimlech oft scho meng Profilbiller op diverse Social Media Säiten. An och am Spill hunn ech relativ schnell de Case vun engem Look. Da gëtt ëmmer dann eppes ganz aneschters. A switchen do och ganz gären, jo, duerch all Spezies oder wat och ëmmer duerch. Keng Ahnung. Oh Gott, nee. Boah, et sinn natierlech erëm Suen, déi op de Konto kommen, ne? Ech brauch mech net ze bekloen, mä ech géif scho ganz gären elo de Stream keng Stonn man. War wéi gesot net geplangt. Ech hu scho gëschter dem Ben geschriwwen, hei sollt de Gulliver den Owend op menger Insel sinn, da muss ech streamen. Ansonsten ginn ech einfach of, well ech komplett midd sinn. Haut war ech zwar och, loung ech schonn um Bett mat der Switch e bësse spillen an dunn ass mer opgefall, oh hei, de Pirat ass do. Maja, dunn, ja, konnt ech näischt man wéi unzetrieden hei op Youtube. Sou, gëff mer elo emol endlech, ausser keng Perl, mee iergendeppes wat mat deenen Nixemiwwelen ze dinn huet. Géif ech ganz léif vun der fannen. Wat krut mer da Schéines? Komm, keng Perl. Nee, mir kruten eng Kaart a mir kruten en Nixenteppich. Ech man mer en Nixenzëmmer, dat weisen ech iech elo nach. Dat ass jo zimlech cool. Nixemiwwele si mega cool. Ech hu schonn d'Muschelmiwwelen déck gär gehat an d'Nixemiwwele si jo nei bäikomm an sinn och mega schéin. Oh an den Teppich ass genau fir de Black Star. Oh perfekt. Dat si meng zwou Faarwen déi ech op mengem Kanal am Fong déi längsten Zäit hat. An et sinn perfekt Stären. Ma dann crafte mer déi mol. Ech hu genuch Muschelen am Schaf. Oh, Moment just, de Markus wëll déi plënneren. Pepeloch, Pepeloch. Ass manchmal vläicht nicht erwachsen genug. Klingt einwandfrei. Nichts an auszusetzen. Oh Mann, das beruhigt mich jetzt total. Danke, Bonbon. Du würdest also nicht nicht ändern, dann bleibs bei Pepe Love. Ups. Don't let your memes be dreams. Da crafte mer dat lo mol schéin. Äh, wat fir eng Muschel brauch ech lo nach eng Kéier? Sanddollar, ok, an eng Perl. Ja, Perl ass jo ëmmer derbäi, ëmmer Pflicht. Äh, Sanddollar, Dir sidd a wéi enger Verfassung? Do. An d'Perlen sinn do. Perfekt. Ech hu keng Ahnung, wéi grouss oder kleng deen Teppech ass. Mee e gëtt gecraft. An dat, do fällt mer an, dass d'Teppichverkeefer Aziza scho laang net méi bei mer wor. Dat ass schonn eng Zäitchen hier, deen hunn ech och scho laang net méi gesinn. Sou, a lo wiesselen ech dee Fësch do géint dat Stäremuster. Ausser dat ass lo mini kleng, mee et schéint awer zimmlech grouss ze sinn. Angenehm grouss. Lo ass just d'Fro, wéi wëllt der et hunn? Sou géif ech et net gär hunn. Ech géif scho ganz gär et entweder sou, äh doch, doch, perfekt, genau sou. Villäicht. Nee, nee, waart, et soll schonn esou beim, vläicht beim Spigel esou sinn. Wéi fannt der et esou? Gutt oder net sou gutt? Esou géif ech et net gutt fannen, nee. Et soll schonn e bëssen am Raum leien. Bei der Toilette och net. Wou wär dann genau d'Mëtt? Dat wär genau d'Mëtt, ne? Éierlech gesot mécht en net schlecht, mee en ass da vläicht awer e bëssen ze kleng fir en esou dohinner ze stellen, oder? Oder fannt der dat net? Also deen do geet och souwisou gläich fort. Ech loossen emol sou, vläicht een deen de Stream nokuckt kann jo iergendwann sech eng Kéier äusseren dozou. Wat ech awer elo giff man ass deen do verschwanne loossen an de Brunnen da bësse säi Raum ginn. Fänkt un e bëssen ze stéieren well en sou wäit vun der Mauer fort ass. Schwiereg Saach. Ganz schwiereg Entscheedung. Spréch fir eng Tapet déi vläicht do keng Fënster hätt, mee dann, dat ass dann och sou bëssen meh fir d'Buedzëmmer, ne? Ganz éilerech, ech mengen ech maan den Tapis awer sou, ah obwuel, ah. Nee, e bleift lo sou. Komm, e bleift lo sou. Domat sinn ech zefridden. Sou, an da krut ech nach e Badetuch. Kucke wéi dat ausgesäit. E rosat, ah, ma déck schéin. Äh, da klaken ech lo dat zréck an d'Lager, de Raumanzug zréck an d'Lager, dat zréck an d'Lager an dat kann och lo am Lager vergammelen. An ech hunn och nach eng Art, ah, blau Wellblechwand. Oh Gott, nee. Ma tiptop! Alt nees e Miwwelstéck fir eis Nixenwunneng. Gutt, dat wor et schonn nees. Dat war wéi gesot eng bësse méi kleng Folg. Net sou vill ze dinn gehat. Mir hunn awer ëmmerhin e Käfer gespent, de Gulliver entdeckt, wourëms et gaang ass, de Johannes fonnt. An jo, nach en zimmlech coolt Item krut. Ech soen Merci fir d'Nokucken a bis demnächst bei Animal Crossing New Horizon oder iergengem anere Projet. Tschüss!